Usuario di 24ora.com, ata nos aki un bia mas pa trece e realidad cu ta pasando na Aruba, bentamento di sushi tur caminda. No tin scrupulo mas. No sa kico mas pa bisa. Pasobra e koki ta increibel, caminda auto ta pasa, e hendenan ta tira gewoon sushi na banda, nan no ta worry mas. Pa nan esaki a bira manera un adorno, of mi no sa kico mas pa bisa. Ta increibel cu tur parti di Aruba unda cu bo bay tin sushi ta worde tira. Ta lamentablemente cu tin ciudadano no ta considera esaki y mi no sa kico ta e problema cu mester cuminsa parti but. Mester. Mester cuminsa catch e hendenan aki pa un of otro motibo pasobra bo ta kere ta husto cu riba caminda, caminda cu ta trans ta ta pasa autonan local tambe turistanan bo ta wak e bunita bista aki y nos a logra papia cu un ciudadano ken ta splica e situacion. E cuenta di sociedad pafó ei, por bisa siman pasa e hendenan ta supone cu ta di city inspector of ken pero nan haci lugar limpi limpi pasobra mi ta bini regular kinan. Nan haci e limpi, awe djaluna mainta bin kinan un berwensa pasobra si bo wak abou ei ta tur porkeria, papel di wc cu hendenan ta usa na cas mi kimen fisiedad. Bo por pone un bari cu bo por tir'e den bo ta bin tir'e y banda mi kimen pa bo mete un berwensa. Tin tin turista tambe ta paski ma tin mas hende ta paski nan ki ora bo pasa e fisiedad aki ta ki rubiano nos a bira pa bo mende ah mi ta kere ku ta mi por kulpa niun hende pero mi ta kere ta trabou e rubiano e koki ta nos no Bo lanta ta stima bo isla asina? Mi ta kere pasobra nos no lanta porko asina. Mi ta pidi tur esnan ku ta konserní na esaki pa plis ban tuma man duro riba e konan aki pasobra e no ta husto pa nos yega na e nivel aki. Kaminda ku unda ku bo bai nan ta benta sushi. A raporta pa bo boso amigo servidor Eduardo Lorbe, tras di kamara Isaac Amisial. Nos ta e prome di notisia.